Sidohonon di pertikianon. Mula pitong marhabuk ni rawahi ta pertikianon. Nasirang perdagingon mahapita do inang taraholong yon na pala pertikianon. Alay sidohonon di balik ni Madok mau lihat dito tutuhat teperdengkan basay. Ala sidoholong ni Rohana dileho na tong umuri din ng tao sa 12 tahun. Jadi sialani sila si Roha si halasonot teri di bagas Rohat tasaluhut. Terlebih mah dihamu ang ginami dohot iboto nami peparani deui nang sesor matuon. Harak roha gimu nang kahamu ipudi-pudian ni nangudon ikon sada manyak kamu songod dayon naik kunang dua songod merdayon tuak ima pangiduan siya kami hahamuna sayang dia ma yoloy Tuhan tamiyang tasaluhut Uzuluanon, songon ima hata siya kami hahamuna ularong naman na bay. Gabi majalah horas, tupahon niya mata na martua di bata, dinapunguhi tadi bagasa sadarion, na pinapungon ni natuat-tuata, nang pesongonon, dang na marsitaonok kita. Dison, maluhan na tua-tua nama rebas-hebas nama hita teh na pinapunguni na tua-tua ngotik kisis songonon jalani malu siya kami anggi muna tung masailas rohanami mangida tiur nilak kamu na saduhuna pos do rohanami naikot songonon mahita unang alani na pinasada ni na tua-tua tung mahita marsingotan nasada do hita ate hita do na siyan saupu siya gijang. Jadi malutong songonope kehadiran nami dia palatikyon berlebih hurang las baru hamuna majako kami. Buti majo sawat hata siya kami anggi muna. Mau lihat mata dok tua mata pardinggan basai alat yurdo ulau di bagasan sadarion di papungo asi doho tolong ni tuhatai. Jadi kami sian hahamuna mengharap kami songon nidok niya ka anggi kunakin nang matutu sada songon day ni yaek unang dua songon day ni tuak day dok na tua-tua berengon pupudi dok tang berengon teh unang ditikyon boy hita marsi maapan. HP dungi pudian nyari tong marsi tobisan. Jadi panggilan nami hahamuna ikon boy masongoni bainamuna asalas rohanami akka hahamuna dotang kita nakida. Jadi di tua-tua nami nakin ngasude sahat sian amangta sida balok apung tasian si dauruk las rohanami mabige disudia ka pasu-pasu pasu-pasu nai unang ditulak rohatta ate sotungunang ditulak rohatta ikon nang doi peoponta saluhuna asaboy dapok pasu-pasu hita saluhuna tubuni na dua-dua onate jadi hu inang kami madok di Burjumi memehon tuaka yan akomo sule do takaborum ate do tuhami saluhuna jadi marpangido kami nang selamat jalan madiho selamat tinggal madihami saluhuna akka pinoparmo na dison mo liate Abang panggul panggarsi nami isok kami neng manotor siapa parani day nangon arana gajang do muri day nangon dilihat tuata sayang gianya gajang do muri loh dihamya kavino parna bajo takas gudang sari matuai saur matuai
Horas. Mau lihat ma dia sini rohani debatan napa dumbo kita jala napa sadahuk kita di bagasan asi do tolong ni rohana. Molo songona ulian ala memang tarapu di son adalah cucu sebenarnya kamang udah kudo di sonyan alai dos rohanami di pasahat baik mah anak aina. Nah, jadi odo nalah si pasaton nami opung tulang marhite di parsaur matuaon ni opungon boy hita sada memang molo bona pasogit saluhut ma aman itu dinami nama hamarangi retama disi laos kami pe pamurumu saluhut disi mahami alai ala memang di tano parserakanon mamereng situasi tempat Omma di harorohan kami aman marboha bahenon mahamu jala pasu hamu mahami anggiat boy muse kami aka pamuronmu di namar hiras niroha laho maparsangapi hamu aman itu dinami di partikianon tuopong nami tulang nami na tulang loho tulang naposo las rohanami Alahu berek kami do kamu opung nami tulang nami saluhut do na tulang tungi nama di sadani rohamu laos ido na hui hutok kami laos meme doi tuhami akka pinoparmu borumu alai ingot doon opung tulang molo memang dihazol mau ni macai bocado molo marsirang pamatang dohot nata kakolongi alai dang nama modai kami ingot de marhite parsaur matuaon ni daw pungon dohot naong di pasahat di bata gajang ni umur 88 tahun dohot torop ni pinopar 70 onom sangat luar biasa laos ido si awono tatulang opung bohado au di ari marsogot buido au songon dainang opung nataha kolong yon ina nama nanaho si rimang yota di ngoluta atong marhitei opung tulang song padok ni katulang nakidison bukan lagi bocani roha tapi sukacita nama na pinatarias ni parsaur matuaon ni opung na burjuon dan udok dona borngin seorang ibu yang berpikiran positif dasar doi diau ala memang opungon dang adok ke narisi nah ya dang adok ke narisi alai pasu do naro sia da opungon ngai di jalo hamui maka kesaksian dalam hidup ni opungon ido nalaho si pataresota na humalia kita lumobi di keluarga besarta alani molotung songono pe haroro nami kehadiran nami tuopung nami dang mabom minuman ya oleh karena situasi tempat deh opung noaing pe naing rohami marsoba tua dopamu las marohamu pasu hamu mahami di partikian part saur matuaon ni daw pungon amang panggorsi ala nang borhat mahami manomba aman itu dinami atong badamang ma godang soba
Jalo memang tuh hasatan nih. Ini betul yo. Oh, ada mo pinahon mo? Amang penggol pengkorsi nami. Abi mang gabi. Binaung sipul hami. Marsipado kakata hami. Pinapariday nangon. Atong tinahon na multiyo ni Bako Panuhatan. Bambasit. Oras! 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 Non, tuwa ka pahupu naman non, pahupu. Ah. Toy ma, raja nami. Boleh razai ma. Olo, olo. Olo, sa lima duk kata naman non. Olo. Olo, pas rin ako ni Razay. Ah. Zama inang, zama sabil. Olo. Oma labatan ni para masyak ka nga ni. Popo anak. Jalo amang. Popahon. Igendong. Ano buroy yahan non. Ah. Popo siya boru. Asi. Oh, asi ba masuk tu. Ilo, asi mardalan yan, tulang, asi hatop. Nini. Si Tio do. Adang do. Omak. Bapak nama sama, omak nak. Oh, omak nama sama, omak nak. Ikun nono do. Oh, lo angay tan. Asal apa lagi kamu kan? O nga be? Olo. Usap mo marjojor, uson. Ay dia pa upusan anak. Pajon uson. Geser. Taliam ma lapak. Nini, nono. O nga, apas. Jadi ba amang boru, buudur tor nami. Olo, uruti razay ma. Jadi amang panggol pangkorsi. Tong maulat dohonot tatwa mata na martua de bata ala dengan di basana. Goy marulaw nagok ulo sarmatua imana na boro nami opung mor boron. Jadi ope amang panggol pangkorsi. Gabi. Numay pehok kami. Ima Borospir
dohot eme na marludu maruang na jagar agi matutu songon hatani emeon marur hutoro marburung hugijang mangarabi mga tong husya birang dohot sanggar asa anggi matutu songon kana tua-tua tu sanggar matong apor tulubang satua sinur matutu pinahan namang boro namin son gawi matong akan niula oras maberdala-dalan mango matong akka per 3-3 Matutu. di son baringin asa martatot tomat baringin marura jabi-jabi firma ton dibadingin oja matong ton di matogu pas-pasuan ya mata nomor 2 di bata jadi alani amang panggol pangkursi nami dorong untuk sila juang asa hutani sila hatani sihila pinna hatubuan sila juang lomak matutu so ni babuan jadi ope amang penggol sa nami neng maralaman ma naboro nami si sarumatua baik majo amang godang mula-mula Horas dunga di beko amang godang mula-mula opi amang neng maralaman ma ima na boro nami asal lihat na panggabi lihat perhorasan ba majo amang godang lihat Nanti dua hari kan? Dua hari mana tadi? Dua hari. Udah lagi, maju. Kamu orasi, ini orasi. langsung matolaman Ya, isap betulan. Isap dong. isot dong Isap betulan. Isap. Bok kamu satu bagas na berlurangi ajari le Mariandes Bok kamu batu bagas muse Bok kamu tuson hihita hei ba horas jadi dos maroha mang boru bolo taringot hitak kana marsilo polopan nang sa amay te Olo. asa tauduti asa langsung maralaman sudi sahat akka non tauduti pen non di maralaman ate Gabi. jadi mau lihat ya ma amang panggol-panggol sinami sudi akka pengidot nami nunga di beko alahatan nama tu nama dok asa sikop di ujung hami taringot nya pa kapehon akka dudut tua dohot rudang na jagar tu pamoron namion dan mau jamang son hatan tua bidua multio binatu panuhatan nunga sikop hai martortor dan masih tio hawasatan na horas Amang perkosi nami. Olo, dinggan. Ala naing hutungan ni alaman na mami bonan niya suhuton. Asapay damang magodang liati. Magpasangan, ate. Aman tano ingat ta. Isolong. Ipuni, marunong. Dua baris. Hoy.
berbaris, berbaris, berbaris. Horas, horas, horas. Jadi songonima amang paggulo perkosi. Nunga sahat tami ditubugu alaman nami dia panatikyon. Naing totorada ma hami bunan ni asuhuton. Jadi nunga sahat tami ditungan ing alaman raja nami amang perkosi. Asa bedamang ma gondang soba tu amat teribata. Bedawang gudang soba tu amat teribata asa bedang ma gudang soba tutut di Purbadia. Horas, horas. Gudang soba tutul di Purbadia, bedawang mas gudang soba tu amat tanah liat dalulu. Horas. Jari nunga sahat kami ditungani alaman namang pergosi asa bedawang ma di tahun de tio tiba tu panuhatan bedawang masih tio las paduma tu hasahatan lai. Horas, horas, horas. Oma amang, oma inang tikina. Asa hujau kami zo saotik songo jujur ngolu rewe hidup ni inang nami si saur metuon. Ia opung nami nahinan opu tanur pinoparna opat anak dua baru. Ia anak siakangan ima opu ragilan. Ia anak sinomor 2 ima opu naobe. Ia anak sinomor 3 ima amanawak. Ia anak sinomor 4 ima ama somelan. Ia amanawak poparanna opu batu. Nomor 2 opu asi. Nomor 3 opu maruli. Nomor 4 opu lusman. Nomor 5 opu mordekai. Dohot boru sada ima sitorinim. Ia dari nang nabostang di tonga-tongan di bagason ima opu mordekai boru boru sida balok tubuni ina tubuh ma ina namion tanggal 30 sada bulan 12 tahun 1935 hira-hira tahun 1957 marhajabuan ma dari nangon hu amang nami nahinan jala di basa-basa dewa tama di nasida 5 anak jala tolu boru. Ya anak siakangan mangalap boru boru rajai boru Cina sian sukarame jala di basa-basa dewa tama di nasida sada anak senomor 2 mangalap boru boru rajai boru sialoho sia sinapuran di basa-basa dewa tama di nasida tolu bawa 5 boru. Ya anak sinomor 3 mangalap boru ni rajai boru turnip sian lopetoguan jala di basa-basa dewa tama di nasida sada bawa tolu boru. Ya anak
si nomor 4 mangalap boru ni Razai, boru si dauruk sian harangkaul di basa-basa debatama di nasida 2 anak sada boru. Ya anak si nomor 5 mangalap boru ni Razai, boru si tumorang sian binje jala di basa-basa debatama di nasida 2 anak sada boru. Ya boru siak kangan marhamulian tu anaknya mang boru nami marga turnip sian raut bosi jala di basa-basa debatama di nasida sada bawa tolu boru. Ya boru si nomor 2 marhamulian tu anaknya mang boru nami marga sinaga sian loba pasir jala di basa-basa debatama di nasida tolu bawa 2 boru. Ya boru si nomor 3 marhamulian tu anaknya mang boru nami si jabat sian Lampung jala di basa-basahon debatama di nasida sada bawa sada boru. Pahopuni dai nangon sian anak nomor 2 nungabe mangalap boru. Siak kangan mangalap boru ni Razai, boru sinaga sian Medan jala di basa-basa debatama di nasida sada boru. Sian si nomor 2 mangalap boru ni Razai Munte sian Dolok Sanggul di basa-basa debatama di nasida sada bawa 2 boru. Ya boru nomor hamulian tu marga sirait sian pematang siantar jala di basa-basa debatama di nasida sada bawa sian anak nomor 3 boru siak kangan marhamulian matu marga aruan sian pangaribuan jala di basa-basa debatama di nasida 2 anak sada boru. Ya boru si nomor 2 marhamulian hu marga si tanggang sian toba nauli jala di basa-basa debatama di nasida sada bawa. Ya pahopuni dai nangon sian boru ima sian boru siak kangan boru siak kangan marhamulian matu marga sinaga sian hutamalau jala di basa-basa debatama di nasida 2 bawa sada boru. Boru si nomor 2 marhamulian matu marga situ morang sian Lampung jala di basa-basa debatama di nasida tolu bawa. Ia pahopu ni dai nangon sian boru na nomor 2 anak siak kangan mangalap boru ni Razai, boru siagian sian pasar pitu tembung jala di basa-basa debatama di nasida sada boru. Ya anak si nomor 2 mangalap boru ni Razai, boru sinabela sian Bengkulu. Ya boru namar goar Pio Dina Kristiani boru sinaga marhamulian mahu Septian Sidauruk sian Medan. Jumlah anak boru parumain hela 10. Jumlah pahopu sian anak 10 sia. Jumlah pahopu sian boru 10 sada. Jumlah pahopu taba oroan 40. Jumlah nini 10. Jumlah nono pitu. Jumlah poparan sudah 73 halak. Tanggal 10 sada bulan 2 tobe masa ni inangon na parpudi jala berusaha do yanakon ni do inangon mabuan tu RS Mitra Medika alai sakap mi debatama na saut jadi di jauh debatama inanamion na di hari Jumat tanggal 10 bulan 2 tahun 2020 hira-hira pukul 12.30 wib sian hari jadi gokma umur ni dainangon 28 tahun. Songon ima amang songon ima inang songon riwayat singkat ni dainang si saur matuan mau lihat horas
Jadi songonima dia mataraja doh inat tasuri pada jujur ngolu nina dua-dua namion. Siak kami bunuh ni asuhuton mulutunga dong dia kena hurang ditik ngoluna. Marpos niro kamahami siak keluarga asama pun na mataraja doh inat tasuri pada may. Alay molo adong utang piutang ate. Pos dorongan nami radedo asuhuton. Asal mahasiswa dohot akka bukti-bukti na nyata de radido hasuhuton pinopar ni de nangon nalah menyelesaikan ni songoni ma siak kami punan ni hasuhuton mau lihat ma jadi songoni ma amang perkosi nami Memang kami. ala neng rona ma rajai hula-hula nami sida balok asa takas manzubay damang godang panumon nai Rono hita hujolo te manom hulo-hulon alay udur hita non. Rono hita hujolo manong nabi kami halak. Ya, sampai hita razay. Rono mahu razay kami. Masuk bang, masuk. Maju. Ya. Udur hita kembali ke tempat. Vamos a horas. Mas para dale, mas. Jalo bola sih. Oh dipajukan dong, ya. Ya. Marganjang, ya lo hamu, guru ni asuton. Raja nami, rajai hula-hula nami sida balok. Nunga saat tamu ditongani alaman nami raja nami. Nunga tung masela suruhan nami di harurumu dia palatikyon. Pertikenope hupasatame tu rajai. Jadi maulate madihamu amang boru nami. Maulate madi tuhatta, maulate manang dihita. Di naung tolhas hami hula-hula muna. Tupogu ni alamam muna keluarga besar Malau. Alani amang boru las rohanami marolopolo nang tundi nami ina rohamu manomu hami hula-hula muna marga sidabalok. Amang boru Gabi tulak. tolhas dohami diobason marbut sirmay dinang maduabud dolok. Naburu nami ditongani bagas muna
manang manggulingari pasudahon ari-arina di bagasan sadarion. Alani amang boru huwa kami do boraspir. Sika ni eme namar luddu. Didokna dua-dua pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma ton dibuna saluna jubun-jumuma nang pangomoan. Alani amang boru. Jadi alani amang boru. Ya betul. Di haroro nami basongoni pe boraspir natar buat kami di dokna dua-dua si titik men si kepa golang-golang pangarahuna tukotik sosadia boraspir na pinasa nami saya gudang ma pinasuna. Jadi amang buru ala naing pasahat inamakan ulus mahami hula-hula muna marga sidabalok hobar tu para yaton ni puta si jolo-jolo tubuh di nang madua dolok naburu nami doho tope hupasatai mah amanguda nami asa amanguda mah pasikopon sadahitan marhamarang gete las marohatta ope dihamu keluarga besar amang buru nami malau Gak betul lang. di son pai masuk upasa tu amangudaku perbuana pasogit au saoti mandok kata tusude poparani amang buruku dohot na marhamaranggi parjolo di lasti rohanami tuhamu aka poparani amang boru dohot poparani hamu na marhamaranggi opui didok na dua-dua balitang mapagabi tumondak ko si taluan arimu magabi ala hubere kami totong dohamu marsi paululuan ima hasatan hatanami tuhita tuhamu na marhamaranggi ope dihamu poparani amang boru nami ate las rohanami marulupulo ng tundi nami di namar doa hami di obason di nang madua dolok naburu namin siya tongan di bagason hami siya kula-hula muna nunggan diberek kami hamu akalay namin sude satahi sauluan saurdot hudolo tuturuan las rohanami aka hula-hula muna alani songo siluan nami huwa kami doa kaulus dengan jangan no si pasatot nami tuhamu ima sikak nilas tidohan nami hula-hula muna tulang muna sidabalok alani dohton asa jujor jalaninir hupasaha matua mangudakku perpuna pasogit songon hasatan niulus asa dipadodor mau tema Parjolo si dohonota di tonga-tonga pungan sormatua tarlimu miadihamu raja ni buru nami saluhutna amang boru na boru tarida do dia kareta ni rohamu tadda do hamu anak ni raja jala poparan ni namora hubere kami sian halalas ni rohamu sia sada ni rohamu ima namarat taranda bidang na boru nayon disuon pasahaton muma akadat nagok tuhami ak katulangmu salu mate tuak kahula-hula tarlui ma tu raja adat narong di lingkungan monon. Jadi amang boru sidohon kata hata nami nasugut imana pasahaton ulus tutup tuna boru nami. Jadi pos dorohan nami dihamuak kalay nami do iboto nami. Di pudian nina boron bunga maratar na bilang sadaro hamu asa tarida songon akan tua-tua balitang pagabe tumandak ko sitaduan aray mudo pamoron nami gabi ala tok kamu marsi paululuan dia katang yang nami di pudian ina boron asa martanda matong songo dolok maralatot songo tao jupang matong di hamu na liluan dapok matong akan di jalahan asa deson akan tua-tua asa hormos kotan tong persapang nawalu parbutuha pangalilit para mata mangalu-alu di baliat di mana manggagat di huta dotong margalu-alu posrohan nami dia kata yang nami marado punak kamat tadi bata asa jupang matong di hamu akan luan dapo akan lahan dapo matongan di hamu akan di jalahan jadi taringo aka ulus manggohyak kapasu-pasu tu hamu bolo taringo aka ulus gohkan nai matong tu hamu ima ulus tang gorabu asa gajang matong barita gabe gajang barita horas las matong perdagiongmu dua kapartud domo pasahaton na mata namar tua di bata jadi sidohonokku
dia kaleku sohon akan tua-tua sehari silo pagarong 2 silo papuli bolo pe amang boruh na boruh terlumo bidi habak kana maranggi dang bui ganu pi hamen onak ka ulus nalas nang sudima hamu dapotan uli jadi sido honok ko parjolo ala 5 anak kini tangi kami di jujur ngulun na buron 5 mahamu akalay nami 3 ma akay boto nami baru ala nang aron nakin pahopu nang marhasotan siya nanak pahopu siya boru jalarong mo siya nakin itangihok kami marnini doho marnono jadi tu hangkina amang buru na imo na buru na imo buto hami opak dohon na maramarangi sama mo se tu iboto ni manang ada buru muna sa ada matusi baru sama mo se tu borsia bulu na do tehele amani pugel borsia bulu nan borijabu suhu pay 2 dohot naman ni laun tarsongoni mana boy tarbek kami jadi boleh songoni pinagok tarbek kami ak ulus nalas marhiti nak katayang nami do pa amad debata dohon nami atong hatan is tua titik matong natino pa golang-golang pangarahuna boleh tong soni pinabun no kami pala sorohamu salut akka berlay nami doho amang boro nami asima rohane mata debata dikongki matong dihamu pasupasuna jadi yang dorong si pasat nami pasat tayo majo tutulang nami rajay si tumorang dohot sialoho Madapot to Rajay Hitamaro. halo Pasok ba siya kangan? Do inata. Bama api huma abang halo daw ano pe sali lo sisi mano dulu pihita Olo, nauli. halo Larigan. Diuduti. Baik langsung tahu duti mak Kusot. Kusot. tersongonon yan ama dilekku ama di pera doho ama di pugil Masuk. ala soro lain nami amani orgai di sorpi man dotu na sida sorpi haman no sada dah halo Masuk. So marbaris ate, barbaris. baru duti mas dang dope idea lain nami siap pudan Siap pudan, bawa. halo Pur siap kangan, siap pudioro. ini nekin Masuk. Kusak kamu, kusak. masuk batu boru siap kangen naiho ria Langsung masuk, boru si nomor 2 nayulung masuk do mani ulung Olo. baru masuk matu berenami si Santi baru masuk mamu se tu pahopu Popu si anak. baru masuk matu pahopu seboru Masuk. non pasatita baru mangarani mamuse sian Nini Ayo. Allah lanjut Baru Nono. Langsung popu si buru iman jalo. baru masuk muse Tu Nini. Nono Nono. Allah oh ya jadi takko mamuse ala opat do hal amang boro namaranggi masuk mamuse siap peparan di opur gilan. iya Siap peparan di opur gilan. Iserong na hadir masuk Isod do bereng amani Agnes isod do bereng ito na maruli masuk mamuse siap peparan opunawe. Siap peparan di opunawe. Masuk na zida. better to apa kita
Olo. Mangarade mamusia siap peparan ni Opusomelan. Siap peparan ni Opusomelan. Masuk mana sida? Masuk mamusia siap peparan ni Opu Batu. Peparan ni siap Opu Batu. Masuk mamusia siap peparan ni Opu Asi. Opu Josron dia. Masuk mamusia siap peparan ni Opu Maruli. Masuk mamusia sian peparan ni Opulusman. Masuk mamusia to peparan na Borunami Pernagabane. Pernagabane. Aman Naomi Pernagabane. Pahatok leh, pahatok. Ajab Unang tulung. dolomu. Masuk mamuse huboru sia bulunan nami amar sialo. Boru sia bulunan. Borussia Bulun, pahatok. Mangarade ma panuturi ni ulon nami. Panuturi ma. Panuturi nulaun. Olo. Matarhira songoni ma. Ajarai. Lopit tamu susah. Tarsongoron leku do dia hausalu leku. Ikoni ngotot tado napatu ijolo teh. Borotong songoni pe lain nami do ibu to nami nemor. On kami ka tulang mudon iko pasahaton mudon asa sudiha muda bota pasu-pasu. Nadi pangaratuan baik nadi pura pasugit. Olo. Pasa ma. Jalo hita. Pasat. Jalo hita, jalo. Siapa yang mama idea? Oh, ini adonan. Jadi arong dope awang boru. Bolo arong dope na lipe dia ke pojok nami raja dope hami. Buah. Buah. Arong dope. Ina mah? Ingat itu. Asika be. Jadi mulai mak Balik mak, hutepat, musik nak kini. dihamu salhut peparan na boru nami. Balik hutepat, musak kamu. Nunga marberita gabi marberita horas. Dehiti kelas ni rohanami. Bolo tung songonipe gok na pasat tami. Ulus si tanggurabu. Ulus na hapal. Angge matutu mengulus si daging mengulus todi. Paso-pason ni amata na martu di bata. Jadi songonipe amang boru dohon na matong. Hata di situ tua sa titit dohon itu apa golang-golang pengaruh na. Bolo tung songonipe na buat terbek kami. Marhite akalas ni roha. Marhite ulus na las. Asimat tong rohnya bata di bata. Dikoki himat tong dihamuak kapasu-pasuna. Jadi pe amang panggual pangorsi. Dison nunga sikop di pasatami aka ulos nalas. Angge mangulos si daging mangulos todi. Asagok pasu-pasu pasaton na mata na mertu di bata. Dan maju amang godong ulup-ulupi asa yulupi hami paburon namion. Sompahita tulang tak.
Jadi tersongoni mang boru. Pasat taima tua mang boru. Jadi mau lihat mak tutu dirajai hula-hula nami rajai dabalok. Di bagasan ditikyon tung may calas rohan nami sianak ka beremuna pahupumuna. Di haroromu dia pada tikyon raja nami. Laos di buak kamu do boras pir gaten me nomor luju. Asa dapok matutu di hami tutu raja nami asa marurat tutoru marbulung tu kijang merdaka usia abun usia pirang pasuk basomuna songoni do beraki raja nami di basahat tamudo udus dalas sanggia matutu sailas ma pertudian nami pasu pasonia mata di bata songoni do tak hata pasu pasu do akapoda sanggia matutu dei pasahat tuhat tamai amat teribata asa dabo tutu di hami raja nami songon hatani ne dua-dua nama do asa baliga bain na bagabe na tabu-tabuan ari nami matutu pinoper ni na dua-dua gabe munuding gaduh hami tutu masih paululuan matutu raja nami di bagasa titikon akka hata pasu-pasu dei na pinasahak muna asa dohonom masongon hatani ne dua-dua nama dok asa harabangam ma dalam tuhuta hata pasu-pasu hata gabe na pinasahak muna sahak mahuwa puhami sahat martongan di jauh jadi songoni ma raja nabi dia pada tikyon neng Roma kami marsoba turajai mulutung pianon manang nasungud dia sebanami raja nabi las marohani rajai sanggiat tua katik kira lahoro dia pudian ni day nangon na burumunaon setabak ka pasu-pasu di hami akka pacarian pos maru hamu na raja nami tong no pasakpon nami hamu tua katik kira lahoro atong adong hatani na tua-tua na mandok dang sudat pulung mulusakok pe jadi balia dang sudat sebaniuhum pasahaton turajai hula-hula molope sosadia alani raja nami manang nabuhanon hupasahat tami didok na tua-tua titik ina natin upa golang-golang dibayar rahu-rahu na mulutuk songoni penon dabuhi huwek kami madapot to rajai hula-hula nami rajai sidabalok amat tadi batama nagok menagbay baso-baso na sopahina rajai ya, masuk inang, masuk. Sampai inang apa tadi? Berbaris pada saya berbaris. Satu kemudian, satu budi. Satu budi. Rista sombara saya hula-hulata.
buat Tio.